Syukru alaina bada'alil. Eh bang, kenalin nama gue Samsul. Gue kerja di Kenari. Eh, namanya Samsul orang Betawi. Kalau berantem gak pernah lari. Yang namanya Cimot ilmu tinggi bisa lari di atas genteng. Oh, lari di atas genteng. Iya, Itu kalau gentengnya pecah nggak jatuh. Kagak, Bang. Saking hebatnya. Gentengnya di bawah. Ya Nur Aini, Marhaban Jadal Husaini, Marhaban marhaban. Al-Badru alaina min zaniyati wajaba syukru alaina Jalan-jalan ikut jalan. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. مرحبا يا مرحبا يا نور جلد الحسين، مرحبا مرحبا. وسليم ورضانا سابنا أيام ولدي مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. Eh bang, lihat bintang di tengah malam, ambil kurma di dalam peti. Saya datang berserta salam, mohon diterima dengan senang hati. Bang, pohon salam, pohon melati, jangan dimakan anak kemiri. Hormat dan salam saya terima dengan senang hati. Tapi tolong ucapin maksud dan tujuan abang datang kemari. Oh begitu bang, Iya. bener bang. Yang namanya orang datang tuh pasti ada tujuannya bang. Eh bang, beli paye, beli borongan, beli di induk udah pesenan. Saya datang berserta rombongan nganterin Bang Ucu. Bang Yubi. Bang Yubi duduk ke pelaminan. Oh, jadi abang datang jauh-jauh kemari pengen nganterin Bang Yubi duduk di bangku pelaminan. Betul bang. Saya kasih tahu bang, kagak gampang bang buat duduk di bangku pelaminan. Agak gampang pergi mana bang? Kan kita semua udah pada tahu kalau Bang Yubi dengan yang dia udah nikah bang. Menurut hukum negara, hukum agama, dia udah sah jadi suami istri. Jangan kata dia mau duduk di pelaminan, dia mau tidur nih hari juga kagak apa-apa. Apa urusannya sama abang? Iya benar, abang kagak salah. Menurut hukum agama, hukum negara, dia berdua udah sah bang menjadi pasangan suami istri bang. Betul, Bang. Tapi bang, menurut hukum budaya Betawi bang, aromanya masih ada yang kurang tuh bang. Ada yang kurang. Iya bang. Maksudnya apa ya bang? Saya pengen lihat dulu deh bang, kesungguhan Bang Yubi bang. Memang pengen duduk di bangku pelaminan. Kesungguhannya. Iya. Dari rumah kemari juga sungguh-sungguh bang. Tapi kalau ditanya, Kalau emang cepat sembuh, apalagi yang ngobatinnya dokter. Kesungguhan apa yang abang tunggu? Tolong ngomongnya jangan muter-muter. Begini bang, beli labu cari yang utuh, beli yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa kerubun saya punya palang pintu, Bang Yubi yang ganteng saya persilakan duduk. Oh begitu. Iya. Jadi kalau Bang Yubi mau duduk, sama bininya kudu ngerubin palang pintu abang. Iya bang. Eh bang, beli sepatu di tanah abang. Modelnya menarik, pilihnya berebut. Soal ngerubuhin palang pintu abang soal gampang, nyawe lo aja bisa gue cabut. Barangan kasih tahu. Emang abang belum tahu siapa saya? Siapa lo? Abang belum kenal siapa saya? Kagak tahu. Bang kenalin saya pulau anak Betawi, kerjaannya sembahyang mengaji. Musuh kagak pernah pulau cari kalau ada pantang buat tinggal lari. Oh begitu. Nyari belum kasih tahu mainannya. Gua pengen lihat. Sekarang gini ya bang, sekiranya abang pada punya kemampuan tunjukin dulu bang mainannya. Jangan-jangan abang pada di sini cuman Mancing ikan doang. Sekarang saya nggak demen sama yang namanya mancing bang. Mengapa bang? Orang mancing kagak bisa maju. Cantik-cantik. Sebabnya apa? Kalau mancing, cebur depan empak. Iya benar. Tapi abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Iya bang. Yang namanya orang Betawi selangke dua langke pasti punya mainan. Dari Pulau Gebang sampai Cibitung, pohon sawi banyak dilihat. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau ngaku Betawi kagak bisa main silat. Oh, iya. Bang muke cemong main di empang, ikan sepet jangan abang matiin. Ngomong sih emang gampang, cepet dah abang buktiin. Oh, jadi lu pengen tahu? Iya. Terus sekarang lu tunjukin kemaluan lu. Masih permainan lu. Jangan itu. Nah, itu bang. Jadi abang pengen lihat mainan saya bang? Pengen lihat gue. Bang, jurus gue jurus sikuya. Paginya makan, soalnya kagak. Abang-abang boleh percaya, boleh kagak, gue matiin orang sehari tiga. Hei bang! Orang minum obat. Waduh! Waduh! Karena anginnya sakit. Tuh! Tuh! Oh, apa? Udah. Ntar ngopinya di belakang. Udah, kalau begini belum ngopi. Kan gue udah bayar nggak jadi nyender aja. Kasih tahu. Kasih tahu. Eh bang, kenalin nama gue Cimot. Bangun pagi pergi ke lenteng. Yang namanya Cimot ilmu tinggi bisa lari di atas genteng. Oh, lari di atas genteng. Iya, Bang. Itu kalau gentengnya pecah nggak jatuh. Kagak, Bang. Saking hebatnya. Gentengnya di bawah. Ini hari buat buktiin bang mainannya. Gue pengen lihat. Oh, jangan lihat kecil nih bang. Wah. Tuh! Tuh. Wah, tuh! Lah, segitu antara bang nyontek lagi. Nyontek. Kenalin nama gua Aldi, kalau Iya. kopi dua kali. Iya. Yang namanya Aldi anak Betawi, yang rese-rese gua cebur kali. Nanti gue kan sapu-sapu. Iya, lu lihat mainan gua. Coba. Tuh, Nih. Oh. Oh. awas bang. Kemarin tiang kereta dipatahin. Gitu aja, Bang. Lah iya, jangan banyak-banyak. Oh, coba tebak gak bang? Gua gila dicek amat bang. Kepalanya bang. Tuh. Nah, Tuh. Awas, awas. gede. Oh, oke. Galak abang anak buah saya. Belum tentu bang, no. Dia kan kurus puasa mulu bang. Puasa apaan bang? Puasanya 3 hari. Kapan aja bang? Senin Kamis, Jumat dibuka. Tuh, Bang. Oh, Bet. nah, Nah. Ini jangan. Goblok, Bang. Wah, tuh. Wah, tuh. Wah, Baik, oh, baik, oh. wah. Wah, kan kalah mau. Tuh, wah. Wah. Good. Belum bang, belum panas. Tuh. Good. Tuh. Dua, tiga, oh. Ya. Nah, bego kate goblok jatuh. Ini biarin. Bang, kenalin nama gue Meng Laci. Kemarannya Leando. Gue jago orang ilmunya tinggi, udah berantem kagak pernah jatuh. Wih. Kecuali kepleset kulit pisang, jatuh dia. Wah. Awas bang. Wah. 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 Itu panjang banget deh. Nah, wah, tuh, nah, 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 wah, tuh. Gokil, Bang. Oh, galak kau. Sungguh-sungguh banget dia berantemnya, Bang. Nah, Ah, udah saya kata tumbang gak tuh. Ah, udah, besok mau ulang tahun. Lu galaknya doang. Karpetnya licin lu nggak lihat gue jatuh-jatuhan. Alasan aja bagaimana diuntungan memang langsung nih. Mana? Lu kalah sama dia? Iya, galaknya doang dia. Namanya Aldi tuh gitu. Namanya Aldi. Iya. Eh bang, kenalin nama gue Samsul. Gue kerja di Kenari. Eh namanya Samsul orang Betawi. Kalau berantem gak pernah lari. Oh. Asik. Bang, lu punya nama, gue juga punya nama bang. Nah, Asal tahu aja bang. Eh bang, namanya gue Rijal. Kalau makan 10 bakul. Banyak amat. Dan namanya Rijal orang Betawi, lu nantang ntar gue pukul. Nih bang, kalau nantang nih bang, coba lu pukul. Nih, tuh. Awas kakinya Wah, panjang. Kakinya panjang ya. Cobain bang. Panjang banget kakinya bang. Tuh dia. Pet. Oh, apa? Lihat Bang. Kemarin boneka dicekek, Bang. Galak ya, Bang. Oh. Oh. Itu. Aduh. Masih kuat dia. Oh. Wah, kena angin nih jatuh, Bang. Belum nyampe-nyampe. Kalah angin dia. Kuat banget bang. Oh iya dong. Sono lu. Kuat ini. Ah. Jangan. Capek. Capek. Gua kira nyerah kali capek. Galak nih. Apa boleh masuk, Bang? Aduh, Bang. Bang, gua mau beringin di dalam taman. Kalau nyentuh ada beras ini. Nah, ada bang. Dia pengen dirubung juga. Sini bang. Lo kasih tahu. Jadi abang palang pintu juga bang. Oh, Bang, pintu gue. Bang jeruk limau rasanya asam. Tahu. Kalau dimakan mesti pakai gula. Iya. Abang jadi palang pintu besok-besok. Jangan-jangan abang gila. Bang, kalau asam makannya mesti pakai gula buat ngobatin orang sakit berak-berak. Gue tahu. Gue mesem-mesem bukan karena gila, gue lagi perhatiin. Lo orang, apa tengkorak? Orang putih katakan putih. Lo tukang berantem, gue tukang berantem. Yuk kita berkelahi besok pagi. Sampai besok pagi bang. Iya. Gue kerja. Kerja apaan lu? Jadi benek. Ya nganggur. Jangan sampai besok pagi kelamaan. Bayar bang. Nah, Sekian aja bang. lu rubuhin, menang gua tambahin lu. Oh. Push. Oh, begitu Bang. Yang mau kawin siapa, yang berantem siapa? Ayo. Berat juga dia. Gua kata bibirnya doang kali yang berat, orangnya berat. Nah, tuh Romane. Gimana, Bang? Patah lu Pamina. Tenang dah. Ntar gue cemot bibir lo. Ya. Dandang bibir. Oh, salah. Oh, begitu. Jadi tidak Lepas dulu. Kencang bener apa? Gitu kan? Ikat deh Bang yang kenceng biar nggak nyesel Bang kalau diambil. Wah, ah. Jatuh lagi diambil, Bang. Gimana Bang? Gimana bang? Hah? Dang, udah berebut. Apa yang boleh bang Yubi duduk paminan? Dandang gue rebut 8, gue belum rebut. Tuh. Mau rebut juga bang. Abang mau rebut di kanan apa di kiri bang? Jangan kata di kanan, jangan kata di kiri. Di kasur aja gue. Tuh bang. Benar-benar bang. Awas, jauh dikit nih. Takut kecolok. Bang Yubi, doa Bang. Tuh kan, bagus dia loncat. Kalau kagak mata kakinya kan bisa lecet. Awas. Ini kayak mantannya nih, serius banget Bang. Nah. Tancapin aja bibirnya, Bang, sekalian. Sono. Bodoh banget lu. Itu abang semuanya udah pada rubuh. Apa boleh Bang Yudi masuk, Bang, duduk di pelaminan? Cukup deh, Bang. Jagoin, Bang. Jawar-jawar abang gondong-gondong sungai. Jago-jago semua, Bang. Tapi, Bang, sebelum Bang Yubi duduk di bangku pelaminan, sebelum minta dulu nih, Bang, pesen satu lagi, Bang. Bang, habis satu, angka 2, habis 7, angka 8. Kalau mantu pengen saya mertue, jangan lupa beliin beras tiap bulan. Oh gitu, Bang. Iya, Bang. Jadi kalau udah dibacain sholat duhur boleh masuk nih. Boleh deh, Bang, seambrek-ambrek masuk, Bang. Nggak ada lagi syaratnya, Bang. Nggak ada. Baik deh, Bang, kalau begitu, Bang. Marhaban bika marhaban ya ilal allafi wa bikuba as-sabi wan naban. Assalamualaikum. Bin Zari.